Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, Germano Santa Brites, prontu halo tan diálogu ho komunidade afetadu Becora, liga ho alargamentu estrada badaruak, diresaun Kuluhun to'o Fatuahi. Germano Santa Brites hato'o kestaun ne'e ba jornalista sira hafoin sobu posu kompañia Johnny J nian iha Kuluhun, Dili, sesta-feira foin lalais ne'e. Sekretáriu Estadu hato'o prontidaun ida-ne'e bazeia ba ezijénsia komunidade afetadu ba alargamentu daruak ne'ebé husu governu liuhusi SEATOU no MOP atu kria tan diálogu ho sira. Portantu, iha alargamentu segundu ne'e, nia parte informa ona ba komunidade afetadu atu ko'alia ho Ministériu Obras Públiku, maibé realidade komunidade la marka prezensa i haruka fali sira-nia portavós ba edifísiu MOP hodi ko'alia ho tékniku MOP. Diskusaun direta, ha'u hatete ba komunidade afetadu sira ba ko'alia ho obras, depois ha'u hein ba, na realidade sira la bá, entaun, iha obras ke sira hein, informasaun sira, sira portavós ba. Portavós afetadu hotu, mas governu presiza afetadu direta, ema ne'e para bá esplikasaun ne'e klaru. Tanba la'ós portavós mesak nia rai, ka nia ruma mak kona, ema nia mak kona hotu sala. Diálogu ba ema hotu, la'ós ba diálogu ba portavós. Portavós ne'e ko'alia ninia parte ida, ninia ketak ida. Labele ba sai portavós, depois reprezenta ema hotu, se governu selu ninian karik 2 dólar, sira seluk fó 1 dólar, sira la satisfeitu, portavós mak seluk ida fali. Entaun, presiza ema hotu iha oin mai, obras públikas, tékniku sira bele esplika para sira. Ha'u agradese ba komunidade Kuluhun, sira koopera de akordu, i ita husu para sira parte ba mós, koopera, para halo servisu ba ita-nia nasaun, ba dia, para ne'e investimento ne'e ba ita. Ba ha'u, ba setór, prontu hela kualkér tempu, mas agora servisu ida-ne'e, Ministériu Obras Públikas. Ha'u atu hein diálogu, ba aban diálogu, di'ak hela. Mas agora, ida be direita, be atu selu, be atu halo, be Ministériu Obras Públikas. SEATOU, ya, para atu fasilita hakarak diálogu, ita ba. Mas ita presiza afetadu sira hotu. Hanesan mós parte Kuluhun. Hotu tenke bá, para rona informasaun ida be Ministériu Obras Públikas, tékniku sira, no diretór sira fahe. Agora, SEATOU fahe ne'e para atu rona hotu, tanba ami la iha tékniku ida hatene rai ne'e metru ida hira hira, ita la hatene. Ou uma ne'e metru kuadradu hira, ita la hatene. Tanba ita presiza de'it, hotu tenke bá iha rua. Portantu, governante ne'e agradese ba komunidade afetadu Kuluhun ne'ebé koopera di'ak ho parte governu, no husu ba parte Becora atu koopera nune'e dezenvolvimentu nasionál bele la'o iha rai ida-ne'e. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.